Jrai New Free, bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi pơdah đĭ, kơ tơlơi jơt lê. Ruă ruê ră anai lĕ kơ ta ƀuh laih, tui kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi bruă mă, laih dơ̆ng tơlơi ƀing djă ngăn. Anŭn ană ƀôn sang tơña kơ bruă tơlơi djă ngăn, rĭm nao dưm prăk anôk djă ngăn, Yuan, pơhiăp Yuan ñu yap ñu lĕ ngân hàng. Anŭn ñu lĕ ƀing gih ƀu kơnang ôh ngân hàng hlơi ƀing ih kiăng kơnang. Anŭn ană ƀôn sang lĕ kơnang yơh, hmâo tơlơi kơjăp yơh, yua dah lĕ kơt lĕ ƀing djă ngăn lĕ ñu djơ̆ ñu kơjăp hăng ƀing tơlơi ƀing djă bruă mơ̆ng quốc hội, kơnuk kơna, đảng, wai lăng. Anŭn yơh, ră anai, ta ƀuh hơdôm rup tui ƀiă kơ mơi ruă ruê, mơi mơđung brơi ih ƀuh rup pơtlon anai. Kơ tơlơi ruă ruê kơ prăk ană ƀôn sang đa lĕ 100 triệu, đa 200 triệu, đa 1 tỷ, đa 2 tỷ. Nao lui. Đa mă bruă 5 thŭn, đa 10 thŭn, đa 30 thŭn. Nao gŏp prăk anôk anŭn. Kiăng lĕ ƀơ̆ng pơngia. Tui ră anai hiư̆m pă, prăk ană ƀôn sang ƀuh tah. Kiăng brơi kơ lĕ gŏk kăn hmâo, lai kăn ƀuh lĕ mơ̆n. Anŭn ană ƀôn sang tơ ñu ră anai lĕ, ƀu dŏ, ƀu mơak dŏ dŏng ƀơ̆ng huă ƀu kơjăp ƀơ̆ng tah. Prŏng nao ur, ƀơi anih kơpul mă bruă djă ngăn. Ƀơi Yuan, pơhiăp Yuan lĕ ñu yap ƀơi anih ngân hàng. Anŭn ră anai iâu ƀing kơpul mă bruă kơnuk kơna, kơnuk kơna ƀu lăng. Iâu mă bruă ƀing ƀôn sang kơnuk kơna ƀu čơmư. Iâu công an, công an ƀu kŭp ôh. Hlơi ană ƀôn sang ñu bang ră anai. Anŭn kơ mơi hmâo sa video ayŏng adơi met wa, brơi ih ƀuh klă kơ đảng Cộng sản Việt Nam anai, ñu thâo plư, thâo ƀơ̆ng đôč, ñu ƀu thâo kiă kriê kơ ană ƀôn sang ôh. Ih lăng laih. Kơnuk kơna đảng Cộng sản Việt Nam tui ñu trŭn pơ lŏn ala ta ih ƀuh. Tơdah ñu mdrŏng, mdrŏng yơh. Yua kơ ñu ƀu thâo mdrŏng. Ñu lĕ kơnơ̆ng thâo prai, thâo sĭ ƀơ̆ng kuah tlam đôč. Ñu djă ngăn ñu ƀu thâo ôh. Lĕ git gai ană ƀôn sang. Ƀu brơi ană ƀôn sang rơgơi ôh, brơi mlŭk mơsĕ ñu mơ̆n. Ih ƀuh ñu ruah khua, dơ̆ng tơ ñu. Kiăng tơ ñu lĕ dân bầu, dân kiểm tra, dân giám sát, bầu cử tri ană ƀôn sang mơ̆ bầu tơ ñu. Samơ̆ kiăng mơ̆ng luật đảng kơ lĕ ñu lĕ ană ƀôn sang mơ̆ bầu. Ta bầu đôč đač kơ met wa, ñu glŏm wê sang ih. Thŭng djah, hrah ta bầu anŭn. Tơ ñu bầu dơ̆ng tơ ñu ƀu. Mơnuih mlŭk tŏ ñu ruah, ñu iâu cha truyền con nối, kơ tơlơi ngă kriê. Khua anai, mă khua adih, khua ruah ană biă, kơnung djuai ñu đôč. Pơ ană ƀôn sang. Ñu ƀu ruah, yua kơ ñu ƀu ruah, ñu huĭ ană ƀôn sang, ƀuh kơ bruă ñu ngă, yua dah ană ƀôn sang mơnuih kơpă. Ngă bruă kiăng djru kơ ană ƀôn sang ñu ƀu brơi ôh. Anŭn anai ñu brơi ană ƀôn sang mlŭk nanao yơh, ñu mă ană biă ñu anŭn ƀu yơh, ñu ƀu yơh, đa nghiện ngập, đa ma túy anai adih yơh. Ñu mă dơ̆ng ană ƀôn sang, ană biă ñu pô, kơnung djuai ñu pô, ơi yă ñu pô, amĭ ama ñu pô, ană čô ñu pô ñu mă. Rơngiao mơnuih ană ƀôn sang, ană ƀôn sang anăm ƀăng, mơnuih rơgơi, mơnuih kơnơ̆ng met wa. Ih ƀuh kâo ka ƀu lĕ Yuan ñu ôh. Jrai ta anŭn. Mơ̆ng tơña ta ană ƀôn sang, mơ̆ng tơña Đêga ta hiư̆m pă. Rơgơi pơ mă. Lu plơi mơi, riêng kơ plơi kâo dŏ, kâo ƀuh plơi rơbai. Ƀu hmâo mlŭk ôh rơgơi. Tơlơi rơgơi anai hiư̆m pă, tŭ yua kơ gơ̆ mơ̆. Ôh mơ̆, tơlơi rơgơi mă mơ̆ng anih sa. Truh anih 12 amĭ ama đa sĭ lŏn, đa sĭ rơmô, đa sĭ mah, sĭ bui, yơh djru kiăng kơ hrăm hră đĭ pia. Tơ hrăm truh anih laih. Hơget ñu ngă. Ƀu hmâo bruă dơ̆ng tah. Laih dơ̆ng lớp 12, bằng đại học, anai kiăng rơmô ih rơmô sang ah. Anai čih rŏk. Ih ƀuh yơh. Tơdah ih tuh prăk lu biă kơ ñu brơi ih nao, ñu brơi ih nao ngă anai. Ih ƀuh yơh. Tơm anŭn yơh, ană prŏng Jrai anai anŭn. Brơi ih nao ngă anai anai. Laih dơ̆ng, ih ĕp prăk tơbiă mơ̆ng sang hră ñu iâu đại học lĕ hiư̆m pă. Ñu brơi ĕp prăk, ĕp prăk kơ ñu brơi ih ngă công an, an ninh. Ngă an ninh dih, prăk anŭn. Ngă công an anai čăm ƀing ană ƀôn sang ta anŭn. Ñu brơi prăk anŭn. Kơnơ̆ng dua yơh ană ƀôn sang ta. Lĕ hrăm bác sĩ thơ, lĕ hrăm kơ tơlơi rơgơi kơnâo pơkŏn tơ ƀuh ƀơ̆ng tah. Kâo ka ƀu lĕ rơgơi pơkŏn, ană ƀôn sang ta ƀing dŏ mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh anŭn, dŏ mơ̆ng xã anŭn, xã ủy ban anŭn, kâo ta lĕ mơ̆ng xã anŭn. Mơ̆ng huyện ka ƀu lĕ prŏng đôč mơ̆, mơ̆ng xã anŭn met wa. Krê anŭn, dŏ anŭn, krê tơ kơ dŏ anai anŭn. Sua mơ̆. Ñu blơi krê mơ̆. Tăp năng kơ mơnuih mă bruă tơpă anŭn hmâo prăk ôh anŭn, hiư̆m pă tơlơi đuaĭ gơ̆ lĕ pô anai mă bruă ƀu djơ̆ pô anai kah djơ̆ mă bruă ruah tơlơi gơ̆. Pơgah kring Plơi Ku mơ̆n mơsĕ mơ̆n. Kring Plơi Ku, ih ƀuh. Kâo kơsu, iâu yơh ană ƀôn sang dơ̆ng ruah, kuah kơsu, mơ̆ng blung kă hmâo lŏn ñu brơi. Lŏn ala ñu kiăng mă lŏn ala ană ƀôn sang ñu brơi tuh nŭ phŭn, brơi prăk gơ̆. Lĕ pơjeh kơnuk kơna nhà nước mơ̆ brơi. Lĕ prăk ia drao prăk phŭn, prăk phŭn anai, prăk ia drao anai, prăk kơnuk kơna čô brơi. Brơi kơ pla tơ kơ prŏng anŭn. Mơ̆ng blung ñu tui ñu črông sai anŭn ruă ruê plư ană ƀôn sang ta lĕ luh tơ ñu či ƀai lĕ, ih ƀuh. Lĕ luh tơ ñu hiư̆m pă. Lĕ luh tơ ñu lĕ. Ñu lĕ lŏn ih hmâo laih. Đa 1 héc, đa 2 héc, đa 5 sao, đa 1 sao. Khi pla kơsu anai. Tương lai tơ ih. Ñu plư ană ƀôn sang kơ ƀuh yơh. Tương lai tơ ih. Lĕ anŭn pla kơsu anai tương lai tơ ih hiư̆m pă ñu lĕ. Tương lai tơ ih lĕ. Kơsu anai prŏng kơ kuah kơsu kơnơ̆ng kơ kơsĭ công ty kơ ƀơ̆ng ai yơh. Kơ ngă kơphê, ngă kơtâo thŭn pĭn ƀơ̆ng. Pla ta. Ană ƀôn sang ta ñu lĕ luh. Mơ̆ng ih či ñu lĕ prăk mơ̆ prăk blan 1 sao arăng brơi 600, 600 1 sao. Ih ƀuh, ană ƀôn sang hŏk yơh. Pơ ană ƀôn sang ta ƀơ̆ng hĭ prăk ñu anŭn, brơi ñu brơi hĭ prăk anŭn čik rŏk anai pla kơphê, pla anŭn, tơlơi pla kơsu anŭn lĕ. Truh kơsu dlông hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn ñu lĕ ană ƀôn sang ta ƀu hmâo hrăm ar ôh, ƀu thâo hrăm hră kuah kơsu ƀu hmâo chất lượng ôh. Lui hĭ gơ̆. Brơi mơnuih tang Yuan ñu kuah nao hrăm kuah kơsu anŭn. Pơ lŏn ta hiư̆m pă. Ta kiăng lĕ lŏn ta, ñu djơ̆ lŏn ih, lŏn nhà nước yơh. Ih ƀuh yơh. Ta ih nao trôm kơsu ñu anŭn hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ phá tài sản của nhà nước, ñu mă krư̆ ih 10 thŭn pơ anăp. Ih ƀuh yơh ană ƀôn sang. Yua tơlơi anŭn yơh, kơmơi mơđung hăng brơi ih ƀuh klă ră anai. Anŭn anai ƀing Yuan ñu hă anai lĕ ih lăng rup pơtlon anai. Kơ tơlơi yua kơ lĕ công ty, ngân hàng, kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ƀơ̆ng prăk ană ƀôn sang. Anŭn ƀă ih lăng hŏ. Mơi ruă ruê ta tlaih čun tơ anŭn, brơi ih ƀuh klă anai. Anai mơi ruă. Đồng Ngọc Tiêu, thế thì là đứng ra ngân hàng. Bây giờ. Mang tính chất là nhà nước, tổ chức thành ngân hàng, nhà nước phải tin. Bây giờ. Tin vào ngân hàng thôi chứ. Bây giờ. Mà nó nói là có chứ không tin ngân hàng thì tin ai? Ngân hàng gì mà cầm tiền của người ta hàng đống mà không giả. Tiết kiệm cả đời người ta ở đây để lấy cái sống coi như là không đưa một đồng nào. Bây giờ. Có ai thấy không? Làm gì có cái ngân hàng như thế. Dân hãy tránh xa luôn. Lừa đảo hút máu người. Dân đợt này khổ quá, bao nhiêu nghìn tỷ một dân. Người từ mấy trăm triệu nó cũng lừa. Bây giờ. Cả đời, đây có ít tiền nó cũng lừa hết. Tôi chỉ yêu cầu gặp giám đốc thôi. Sao không dám ra mặt ở đây? Yêu cầu gặp giám đốc ra mặt dân đi. Họp hội nghị trái chủ cũng không ra. Họp hội nghị trái chủ cũng vắng mặt. Làm gì có như thế? Yêu cầu pháp luật hãy làm cho rõ ràng để cho dân đỡ khổ. Ừ, vậy hả? Dân hãy tránh xa cái ngân hàng này ra. Mang tính chất ngân hàng lừa đảo mệt quá. Hay là tổ chức mà lớn như này nhưng mà chính ra là đi lừa. Lừa dân. Nó có được chênh lệch bao nhiêu, chẳng đáng bao nhiêu cả, một năm rồi được bao nhiêu đâu, người ta tin tưởng thì lấy cái lòng tin của người ta để đi lừa người ta. Tơdah anai mĕt wa ah, ayŏng adơi plơi pla, mơi brơi ih ƀuh lăng video pơtlon anai hăng tơlơi thâo klă ih. Pơtlon anai bơni ƀôn sang khăp ih sem lăng tơlơi video kâo mơi.